Robin Hood. Robin Hood je središnji i legendarni junak niza srednjovjekovnih engleskih narodnih priča. U najranijim pisanim izvorima iz sredine 15. vijeka opisan je kao krvoločan i pohlepan pljačkaš. Kasnije je Robin Hood u književnosti postao plemić i heroj u anglosaksonskoj borbi protiv Normana. Konačno mu se u 19. i 20. vijeku mijenja lik u borca za socijalnu pravdu koji oduzima bogatima i daje siromašnima. Prema srednjovjekovnim baladama, Robin Hood zajedno sa brojnom družinom odmetnika, Malim Johnom, Takom, poznatiji kao Frater Tak, Alanom a Daleom, Velikim Johnom, Kateom i drugima, živi skriven u Sherwoodskoj šumi, u blizini Nottinghama. Oni se bori protiv princa, a potom kralja Jovana bez zemlje i njegovog šerifa od Nottinghama koji su narodu nametnuli velike poreze. Predmetom balada kasnije postaje i ljubav sa Marijanom. Nije utvrđeno je li Robin Hood postojao kao stvarna istorijska ličnost.